Дзӕуджыхъӕуы уыд немыцаг ӕвзаджы дзыхарӕхст дӕсныты конкурс. Снысан ӕй кодтой немыцаг горӕт Баварийы 100 азы кадӕн. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы ацы бӕрӕгбон ӕрбангом кодта ахуырдзауты ӕппӕт республикӕйы районтӕй фӕндзӕм къласӕй дӕсӕм къласы онг. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 30 адӕймаджы. Мадзалы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнынмӕ разӕнгарддӕр кӕнын. Ахӕм ӕркаст фыццаг хатт арӕзт не рцыд. Нымадӕй у ӕртыккӕгӕм. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ домӕнтӕ зындӕр кӕнынц. Докладгӕнджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг куыд ӕмбӕлы, афтӕ немыцаг ӕвзагыл дзурой, сӕ презентаци дӕр хъуамӕ уа ӕнӕ аиппытӕй. Уӕдӕ немыцаг ӕвзагыл фарстатӕн дзуапп дӕттын дӕр хъуамӕ зоной. Мадзал арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты квалификаци уӕлдӕргӕнӕн институты хъӕппӕрисӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ ног фӕлтӕрӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ ахуыр кӕнынмӕ нӕ адӕмӕн ӕнтысы. Мӕ уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ дунейыл куыд ахӕссой, мӕнӕ ирон адӕм стӕм ӕмӕ нӕ фӕцудыдтам нӕ хистӕрты фӕстӕ. Мӕ зӕрдӕ уыцы хорздзинӕдтӕ зӕгъы нӕ ног фӕлтӕрӕн.